Bum, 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 bum. Podobno chińskie przysłowie mówi, że największym przekleństwem jest powiedzenie, obyś żył w ciekawych czasach, a my właśnie żyjemy w ciekawych czasach, komentujemy, mówimy i sami jesteśmy tego uczestnikami. Witajcie w kolejnym odcinku Kangano Comment. Zostańcie z nami do końca, ponieważ mamy kilka bardzo ważnych informacji, na które na pewno czekacie. Łukasz, nagrywamy ten odcinek nie w sobotę, myślę, że to trzeba powiedzieć, więc wiele informacji, które tutaj podamy, mogą być nieaktualne. Chodzi mi oczywiście o sytuację związaną z FTX-em, z Binance'em i z USDT. Właśnie, i z USDT i problemami, które zaczęły się w czwartek naszego czasu, około godziny pierwszej. Tak jest. Zaczęło się, jak to ktoś napisał, odklejanie USDT od PEGA. No właśnie, a wyjaśnij może, co to oznacza, odklejanie od PEGA, dla tych, co nie wiedzą? Generalnie chodzi o to, że USDT to jest stablecoin, który ma mieć wartość $1, czyli powinienem móc go kupić za $1 i sprzedać za $1. Oczywiście tam czasami to jest ułamki centów różnicy, czyli na przykład 99,5 centa kosztuje, albo mogę dostać, coś tego typu różnice. Natomiast w pewnym momencie na prawie wszystkich giełdach nastąpiło gwałtowny spadek wartości i USDT zaczęło kosztować na przykład 93 centy. No właśnie, i to w pewnym momencie, to znaczy jakieś 40 minut temu mamy w tej chwili, tak. Możemy ujawnić właśnie tutaj szczegóły, 13:45 polskiego czasu. Łukasz, zadam takie przewrotne pytanie. Co jeżeli okaże się, że jakaś część tego nikłego skarbca USDT była zabezpieczona tokenem FTT? No to byłoby słabo, to byłby pewien problem faktycznie dla tego skarbca, chociaż pamiętaj, że mówimy o olbrzymiej skali, czyli nawet jakby USDT czy Tether zrobił sobie zabezpieczenie w tokenie FTT, to ilość tych tokenów FTT w stosunku do Tethera, no to tam nawet jakby był istotnym bardzo posiadaczem, no to nie jest istotna dla całości wolumenu USDT. To nie jest aż tak duża wartość. Wydaje mi się, że żeby Tetherem zachwiać, to musiałyby się pojawić jakieś fundamentalne, bardzo istotne. Łukasz, ty tego nie widzisz, ale ja to widzę. Ja w tej chwili spoglądam tutaj na taki nasz duży monitor i widzę naprawdę mocną świecę w dół. Później widzę odbicie świecy do góry. To są wydarzenia, które miało miejsce na przestrzeni kilkudziesięciu minut i znowuż widzę, że idzie świeca w dół. Mamy rano czasu amerykańskiego. Wielu Amerykanów jeszcze nie wstało, oni zaraz zobaczą, co się dzieje i wybuchnie panika. Myślisz, że to się wydarzy dzisiaj? Czy to jest ten magiczny dzień? Upadek Tethera? Tak. No to byłaby bardzo ciekawa sytuacja, bo można by powiedzieć, Binance coś może tu kombinować. Właśnie. Może to jest działanie Binance'a, najpierw ostre uderzenie w FTX, żeby spowodować panikę, potem uderzenie w USDT, żeby ponownie spowodować panikę. Może coś tutaj faktycznie się dziać takiego bardzo, bardzo niedobrego. A co się wydarzyło z USDC? Czy potaniało, czy podrażało na przestrzeni właśnie tych Podrożało. To znaczy ostatnie parametry, jakie widziałem, to były aż 2 centy ponad $. Czyli żeby kupić USDC, trzeba było zapłacić na jednej z dużych giełd. Na przykład na Krakenie trzeba było zapłacić $1 i około 2 centy. No właśnie. A co takiego zrobiło jeden z funduszy związanych z FTX-em, jeżeli chodzi o inny stablecoin, USDD, czyli tronowy stablecoin? Tak, no tutaj Alameda po prostu zrobiła wielki dump i spowodowała również załamanie się tego stablecoina, który działa na sieci Tron. Nie mam w tej chwili aktualnych danych, ale to wszystko faktycznie jest takie bardzo nerwowe. Przepraszam, że ja tak zerkam w lewo, bo właśnie patrzę na ten nasz duży monitor, gdzie jest aktualny kurs USDT. Bardzo mnie to intryguje. To jest naprawdę ciekawy moment w historii, autentycznie. Rozmawialiśmy dzisiaj z jednym człowiekiem, może nie będziemy ujawniać jego imienia i nazwiska, powołał się na ostatni wpis Phila Koniecznego, że teraz przed nami 150 tygodni takiego czasu, gdzie będziemy się wspinać na szczyt. On wyraził taką opinię, że właśnie w tej chwili ugniatana jest ziemia, że wszystko, co ma upaść, upadnie
teraz i później będziemy szli do góry. Natomiast cykliczny, w ogóle to ciekawe, bo ten spadek ceny Bitcoina zbiegł się po prostu co do dnia z wykresem cykliczności. No to jest, jeżeli to by było prawdziwe, że dzisiaj będziemy mieli ten dołek, no to naprawdę będzie bardzo, bardzo interesujące to, że tak się to zbiegło. Spójrzmy na wykres i powiedz, Łukasz, co tam widzisz w tej chwili? Ja widzę, że znowuż USDT traci. Systematycznie traci i na nic wartości. nie jest w stanie tutaj tego uratować. No, słuchaj, zobaczymy. Mam nadzieję, że działania zostaną podjęte, a to, co teraz widzimy, to jest jedynie efekt jakiejś bardzo intensywnej wyprzedaży aktywów, na przykład związanych właśnie z FTX i z Alamedą. No dobra, a czy ostatnie ruchy Binance'a, choćby właśnie to, że BUSD jest traktowany na Binance'ie 1:1 do USDC, a z kolei USDT jest pozostawiony jednak jako niezależny token, czy Binance coś wiedział? No, tutaj wszyscy mówili, że Binance chce wyciąć USDC, z czym ja się oczywiście nie zgadzałem. Uważam, że wręcz przeciwnie, Binance chce wyciąć USDT, bo co to znaczy, że ja mówię, że mój stablecoin jest tak samo traktowany jak na przykład Sławka stablecoin. No to oznacza tyle, że jeżeli ktoś mi wpłaci Sławkowy stablecoin, to jak się godzę wypłacić mój stablecoin? Czyli mówię, ufam, że Sławka stablecoin będzie wart tyle co mój, czyli $1. Natomiast pozostawienie USDT poza tą parą oznacza, że nie jestem przekonany, czy USDT będzie wart tyle samo co mój stablecoin. A czy możesz przyjąć taki scenariusz, że to, że USDT padnie, jest kwestią czasu, więc nie musisz się niego martwić? A Ty z kolei, gdybyś był właścicielem giełdy, która ma 90 kilka procent rynku, no bo zaraz upadnie FTX, Binance się tutaj nam bardzo mocno rozepchnie i Binance kolekcjonuje USDC. Czy wyobrażasz sobie taki scenariusz, że w pewnym momencie wyłączy tą możliwość, żeby wypłacać USDC, będzie można wypłacać tylko Binance BUSD, przepraszam, i w tym momencie Binance tak naprawdę wyciąłby 2 stablecoiny. No, 90% rynku. Po prostu uważam, że cały kapitał będzie szedł teraz, oczywiście ten kapitał posłuszny, nie rewolucyjny, będzie szedł na Binance. Nie jestem przekonany, czy to miałoby jakąkolwiek korzyść dla Binance'a, wycięcie USDC, jeżeli USDC ma podstawy. Czyli jeżeli faktycznie USDC, a wszystko na to wskazuje, że jednak USDC jest budowany dużo bardziej poprawnie, to nie ma tutaj jakiejś potrzeby na to, żeby ten coin likwidować. Faktem jest, że przydałoby się, jeżeli USDT faktycznie jest zły, to żeby to w końcu zniknęło, bo to tornado, które może nadejść, lepiej, żeby przyszło szybciej niż później. Jest ten argument, dla którego Binance jednak mógłby chcieć wyciąć USDC i to jest znowuż argument, w tej chwili nawet mówię o czymś, w co nie wierzę, ale pojawiają się takie myśli. Fakt, że na czele Binance'a stoi Chińczyk, mówiliśmy już o tym kilka razy. Dzisiaj w ogóle sprawdziłem sobie przypadkowe zespoły innych produktów Binance'owych, kto stoi na czele tych zespołów. Tam, gdzie sprawdziłem, był to mężczyzna albo kobieta pochodzenia chińskiego. Pogadajmy chwilę o tokenie KNG. Będę zadawał Ci kilka takich pytań, które myślę, że każdy chce zadać. Przede wszystkim sprawa dotyczy tego, ile jest tokenów KNG. To jest najprostsze pytanie. 21 milionów. Dobrze. Ile z tych tokenów znajduje się na Kandze? Przepraszam, sięgam po pomoc naukową. Mam to wszystko tutaj wynotowane. Poza Kangą, może to będzie mi łatwiej powiedzieć, znajduje się niecałe 1,5 miliona tokenów. Niecałe 1,5 miliona tokenów. Czy nie dostrzegasz tutaj pewnego niebezpieczeństwa, że token KNG jest wybitnie scentralizowanym tokenem? Nie wydaje mi się, żeby to był problem. Jest to raczej konsekwencja tego, że praktycznie wszystkie tokeny, które są w obrocie, wszystkie te tokeny znajdują się na POS-ach. No i są stejkowane. Tak. Łukasz, powiem Ci jakie miałbym obawy, gdybym był potencjalnym inwestorem w token KNG albo w Kangę.
Po pierwsze zastanawiałbym się, kto ostatecznie jest właścicielem Kangi. Czy nie masz takiego przekonania, że na przykład cała struktura, dużo spółek związanych z Kangą, czy to jest zaciemnianie jakiegoś obrazu? Powiedziałbym, że wręcz przeciwnie. Taka budowa struktur różnych spółek ma na celu wyspecjalizowanie każdej spółki i spowodowanie, że jasno wiadomo, czym ona się zajmuje. Poza tym czasami tego wymaga od nas po prostu legislacja, wymaga od nas tego prawo, żeby pewnych rzeczy nie łączyć. Bo legislacja jest niejednorodna, to trzeba jasno powiedzieć. Dokładnie. Natomiast przypomnijmy wszystkim, że jest jedna spółka, która jest właścicielką wszystkich spółek kangowych. Jest to brytyjska spółka Adwell. Jeżeli ktoś chce wejść, zobaczyć, kto jest tam właścicielem, to jest to jawna informacja. Każdy udziałowiec, każdy posiadacz choćby jednego udziału w tej spółce jest wymieniony. Tam w tej chwili jest chyba z 200 osób. Tak jest, natomiast jest 3 wiodących udziałowców, 3 osoby fizyczne. Każdy może zobaczyć, kto to jest, chyba że powiemy to teraz. Właśnie, tak, no to jest oczywiście Sławek, Łukasz ja i nasz trzeci partner. Tak jest. Ale dalej, Łukasz, jaką pewność miałbym, gdybym był spoza Kangi, że na przykład Ty, albo ja, albo ktoś, kto ma dużą ilość tokenów KNG. Zaraz będę chciał się Ciebie zapytać o to, ile tokenów znajduje się w rękach teamu. Jaką pewność ma ktoś, że my tego kiedyś nie zrzucimy? Albo, no właśnie, nie zdampujemy cenę po to, żeby zrobić exit scam. No, ja może powiem, to jest bardzo, bardzo dobre pytanie. Generalnie w tej chwili jest 5 kont, które posiadają ponad 100 000 Kang. Każde. I nie będziemy tutaj ukrywać, to są konta po zsumowaniu POS-a, tego co jest na portfelu i to co jest zablokowane na portfelu. Od razu mogę powiedzieć, oczywiście największym posiadaczem jest sama giełda. Ona posiada bardzo dużą ilość tokenów, a oprócz tego jest właśnie 3 głównych udziałowców plus jeszcze 4. osoba, którzy posiadają ponad 100 000 Kang, ale od razu zaznaczam, że nie wszystkie Kangi, które na przykład ja posiadam, są dostępne, czy Sławek, ponieważ my zgodnie z umową, którą podjęliśmy ponad rok temu, my tokeny, które sobie planowaliśmy przyznać w ramach teamu, nie dość, że opóźniliśmy ich wydanie o ponad rok, to jeszcze potem wydłużyliśmy okres przyznawania nam tych tokenów na 2 lata. Czyli za około rok dopiero będziemy dysponowali tymi tokenami. I od razu nadmieniam, wszystkie moje tokeny, które ja mam, które otrzymałem jako założyciel, jako fundator Kangi, trzymam na stakingu. Także mój autobonus jest dosyć wysoki i jest mi bardzo żal go stracić, więc na razie nie planuję, nie myślę, nie chcę. No i ja też muszę powiedzieć, jestem jedną z najbardziej zainteresowanych osób, czy Sławek, czy pozostałe 2 osoby. Jesteśmy najbardziej zainteresowani tym, żeby token KNG był warty jak najwięcej i nie chcemy zbijać jego ceny. Tak. Natomiast jasno musimy też powiedzieć jedną rzecz, to nie jest tak, że my mamy tych tokenów na przykład po 1 000 000, nie. ani po 500 000. Ważne to jest to, że w tej tokenomii, którą tutaj wyznajemy, my jako udziałowcy i założyciele zdecydowaliśmy się mieć tych tokenów niewiele relatywnie do całej substancji tokena KNG. Dlaczego? Bo to właśnie chroni nas, to daje nam pewność tego, że ten token będzie kiedyś bardzo, bardzo dużo warty. To Łukasz, jak przygotowaliśmy naszą tokenomię w 2018 roku, tam mieliśmy jakby pierwszą perspektywę, ona później trochę ewoluowała. Jaki był pierwotny rozkład tokena KNG? Tak, pierwotny rozkład tokena KNG był następujący. I tutaj czytam sobie z pomocy, a mam nadzieję, że Wy widzicie bardzo ładny wykres. Po pierwsze, Kanga miała jako firma mieć swoją rezerwę tokenów i to było przeznaczone na przyszłych inwestorów, tych, którzy pojawią się w późniejszym terminie i to było niecałe 6 milionów, 5 900 000 tokenów. 4 miliony tokenów przeznaczyliśmy dla strategicznych partnerów. 4 miliony tokenów było przeznaczone na stake dla samej Kangi, czyli to jest to, co my trzymamy na POS-ie. Na prywatną sprzedaż podczas IEO przeznaczyliśmy 3 miliony tokenów.
Dla zespołu i zespołu doradców, wszystkich osób, które pomagały nam rozbudowywać Kanga, a godziły się przyjąć swoje wynagrodzenie w tokenie KNG, przeznaczyliśmy 2 100 000 tokenów, czyli 10%. Tak. W tym są również te tokeny, które dostajemy właśnie my, czy dostały wszystkie inne osoby, które były zaangażowane w powstawanie Kangi. Pre-sale, czyli taka bardzo wczesna sprzedaż, 1 000 000 tokenów, i private sale, który dokonywaliśmy OTC, również 1 000 000 tokenów, a razem 21 milionów tokenów. Jak wygląda sytuacja dzisiaj, jeżeli chodzi o rozkład? Jakie w ogóle zasadnicze różnice są? Na przykład jedną z różnic jest oczywiście to, że nasze 4 miliony tokenów, które mamy zestejkowane, zamieniło się w znacznie większą kwotę. My z tego konta nie sprzedaliśmy jeszcze żadnego tokena, mamy włączony autotransfer i cały czas zbieramy, gromadzimy. My, to znaczy Kanga jako organizacja. Tak. 4 miliony tokenów cały czas Kanga jako firma dysponuje jako środki zablokowane na portfelu, czyli one nie są, to jest bardzo istotne, nie są stejkowane, ale nie są również na sprzedaż na rynek. Tylko to jest do przeprowadzenia ewentualnych transakcji związanych z jakimiś istotnymi partnerstwami albo dużymi inwestorami. Chociaż już tutaj mogę tak powiedzieć, trochę wyprzedzająco, nauczeni historią, postanowiliśmy, że nie będziemy przeznaczać jednemu inwestorowi więcej niż 100, może 200 tysięcy Kang, chyba że będziemy to mieli obwarowane jakimiś bardzo specjalnymi zapisami i bardzo długim, na przykład vestingiem, liczonym w latach. To są te dwa parametry, którymi tutaj zarządzamy. Ok, Łukasz, chciałbym, żebyśmy pogadali o tym, jak wygląda rozkład tokenów KNG, ale w ujęciu takim grupowym, jakbyśmy mieli przedstawić histogram. Ile na przykład jest kont, które mają mniej na swoim balansie, mniej niż 2000 tokenów KNG? Mam dane o 1000, mniej niż 1000 tokenów KNG. Takich kont jest, jeżeli bierzemy pod uwagę zarówno konta POS-owe, jak i portfele, jest ich trochę ponad 100 000 i te konta mają zgromadzone 5 milionów tokenów KNG. Okej. Jaka jest druga grupa? Druga grupa powyżej 1000? Między 1000 a 10 tysięcy Kang. No 10 tysięcy Kang to już jest taka znacząca ilość. Tych kont mamy ponad 500 takich kont, czyli już nieduża ilość i łącznie zgromadzonych jest tam 2,5 miliona Kang. Okej, czyli wcześniej było 5, czyli 2,5, razem mamy 7,5. I dobra, Łukasz, i teraz pytanie najciekawsze. Ilu mamy wielorybów na Kandze? To znaczy, kiedy mówię o wielorybach, to myślę o takich kontach, które mają więcej niż 10 tysięcy Kang. No więcej niż 10 tysięcy Kang, tych kont jest około 50 i te konta mają łączną kwotę 8 milionów Kang zgromadzonych. Pamiętajmy, że w tych 8 milionach jest konto z 4 milionami kangowych Kang wraz z uzbieraną nagrodą. Z POS-a, która jest autotransferowana. No to policzmy. Mieliśmy 2,5 miliona. Mieliśmy 4 miliony Kanga Reserve. To jest to konto, które jest nasze i tam trzymamy 4 miliony Kang. I te środki nie są na Kanga Reserve, nie są trzymane na żadnym POS-ie, one po prostu czekają. Nie są na rynku, po prostu są. Mamy 5 milionów tokenów na kontach poniżej 1000 Kang, czyli to jest 9. Mamy 2,5 miliona na kontach między 1000 a 10 tysięcy, czyli mamy już 11,5 miliona. 8 milionów na kontach powyżej 10 tysięcy, czyli mamy 19,5 miliona. A reszta poza Kangą. I 1,5 miliona tokenów jest poza Kangą. Łukasz, bardzo częsty zarzut, który pojawia się w kontekście Kangi, jest taki, że nie ujawniamy tego całego dziennego procesu skupywania. To znaczy, można mieć taką wątpliwość, że jednak nie cała prowizja, którą zbieramy, jest przeznaczana na skup. Zadaję Ci to pytanie w kontekście też tego buybacku, który planujemy, no bo jak społeczność będzie mogła nam zaufać, że faktycznie dokonamy tego skupu za minimum 5 milionów złotych? No, przygotowaliśmy odpowiednie rozwiązanie. Po prostu będziemy na naszym landing page'u, będzie osobna sekcja, w której będzie można zobaczyć historyczne wszystkie trady
w czasie rzeczywistym, jak są robione i informacje, ile zostało skupionych tokenów, ile wydaliśmy USDT i ile wydaliśmy omega złotówek. No dobra, Łukasz, zapowiedzieliśmy ostatnio dość duży buyback, 5 milionów złotych przynajmniej, Tak. Bo chcielibyśmy oczywiście, żeby był większy i to już zależy trochę od sytuacji rynkowej. Skąd weźmiemy te 5 milionów złotych? Chcemy zrobić coś bardzo wyjątkowego. Chcemy po prostu przeprowadzić wyjątkową, bardzo specyficzną akcję sprzedaży tokenów KNG, publicznej sprzedaży tokenów KNG, tak. Okej. Pozwól, że zadam pytanie. Czy jakiekolwiek środki z tej publicznej sprzedaży tokenów KNG będą przeznaczone na za ciężkie słowo, na wzmocnienie sytuacji finansowej Kangi albo ich udziałowców? Nie, w żadnym wypadku. Właśnie 100% tych środków, które my tam pozyskamy, będzie przeznaczone na przeprowadzenie tej akcji buybacku. Co więcej, pragnę zauważyć, że to nie jest już IEO, ale ta akcja publicznej sprzedaży będzie naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowa. Jak zabezpieczymy w takim razie wszystkich uczestników rynku KNG przed na przykład dumpem? No, O tym powiemy na kwadransie z Kangą, na który już teraz zapraszamy. Tam poznacie szczegóły tego IEO, czy post IEO. Natomiast mogę Ci zapewnić, że będą zapewnione interesy zarówno aktualnych posiadaczy tokenów KNG, jak i z drugiej strony oferta, która będzie publicznie dostępna, będzie szalenie atrakcyjna. No i to jest właśnie ciekawe, jak można zrobić szalenie atrakcyjną ofertę, a jednocześnie zabezpieczyć rynek przed dumpem. Ale o tym właśnie powiemy podczas najbliższego kwadransu z Kangą we wtorek o godzinie 9:30. Na który teraz już zapraszamy. Tak jest. Łukasz, jeszcze jedno pytanie do Ciebie. Czy jesteś w stanie wyjaśnić, o co chodzi z tym autobonusem na POS-ie KNG, na stakingu KNG? Skąd się w ogóle biorą tam tokeny? Nagroda jest, tak jak mówimy, całe fee, wszystkie fee, jakie pobieramy, wymieniamy koniec końców na token KNG. Czasami jest to skomplikowana droga, bo nie wszystkie fee zbieramy w złotówkach czy w dolarach. Na przykład jeżeli fee mamy w bitcoinie, no to najpierw musimy to fee wymienić na USDT albo na omega złotówkę i następnie kupić za tą omega złotówkę token KNG. Więc do tego mamy specjalne oprogramowanie, jest automat, który cały czas generuje odpowiednie transakcje i dąży do tego, żeby wymienić wszystkie nasze fee na token KNG, a o północy czasu UTC, czasu uniwersalnego, te tokeny KNG są wysyłane na stake tokenów KNG i to jest ta nagroda, która jest rozdawana tym wszystkim, którzy posiadają odpowiednie konto na POS-ie. Skąd się biorą środki przeznaczone na bonus z tytułu tego, że utrzymuję swój POS, nie wypłacam z niego tokenów długo? No bo przecież o 0,3%, 0,3 punktu procentowego każdego dnia zyskuję na tym, że mrożę swoje środki na POS-ie i nic nie wypłacam. Skąd te środki są brane? No to jest najczęstsze nieporozumienie, jakie się pojawia. Otóż te środki z autobonusu to nie są jakieś dodatkowe środki, tylko ten autobonus mówi nam o tym, o ile mocniejsze albo o ile większy udział w nagrodzie mają nasze zgromadzone środki. Tak jest. Innymi słowy, jeżeli mam na przykład 100 tokenów KNG, a mój autobonus wynosi 30%, to podczas liczenia mojego udziału w nagrodzie nie jest liczone, że mam 100 tokenów, tylko jest liczone 100 plus 30%, czyli 130 tokenów KNG. Ci, którzy zaczynali od samego początku, mają już w tej chwili ponad 100% bonusu, więc mają mimo że mają zgromadzone 100 tokenów, to liczona jest nagroda tak, jakby mieli ponad 200, bo tam jest chyba 130 czy 140 w tej chwili autobonus. Więc to nie są żadne dodatkowe środki, ale to są mój większy udział w nagrodzie niż wynika to ze zgromadzonych środków. I ja wiem, że teraz pewnie powiesz, że no tak, to ci, co zaczynają stejkować KNG, to oni mają 0,3, to będą bardzo długo musieli czekać, aż ich tokeny zaczną przynosić jakiś istotny przychód. Mam tutaj dobrą informację. Nie zdradzając jeszcze dużo,
ale pojawią się sposoby na to, żeby w sposób skokowy zwiększyć swój udział w autobonusie, jeżeli jeszcze on nie jest taki wysoki. Tak jest. Dzięki, Łukasz. Dziękuję, Sławku. Zapraszamy na kwadrans z Kangą, na którym poznacie szczegóły tego niesamowitego AIO, czy może post-AIO, i będziecie mogli też zadać nam jakieś pytania, jeżeli coś będzie niezrozumiałe. Łukasz, i w pewnym momencie w końcu będziemy musieli powiedzieć, co zrobimy z tymi tokenami, które za te 5 milionów złotych skupimy. Ale to w którymś z kolejnych odcinków. Dzięki. Cześć. Dlaczego oni to zrobili? W dupie jest USDT, znaczy FTT. Łukasz, myślę, że to nie powinniśmy czekać. Bum, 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 bum. Dobrze, już jest lepiej, jest lepiej, jest lepiej. Dobra, nie chcemy zamieszania dzisiaj. No, spróbujmy. No. Poczekaj. Bum, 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 bum.